Ni bula, na yacaqu o Nimilote Naisorotabua. Namaki au mai na 2 ki na 6 na veiyakavi Moniti ki na Vakaraubuka. Rogo mai na veiyasana kei na veivakamarautaki ni dreko malolo ena Radio Fiji One, na voqa ni veiyanuyanu. Qai namaki au kina. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Era sa vakadikeva tiko ena yakavi nikua na vakailesilesi mai na matabose ni bokobuka na taqi ni waiwai ena Mobil mai Walu Bay. Oqo ni oti na kena vukataki na isogo ni dua na taqi ni waiwai ena siga levu nikua. Eratou sa raica sara vakavinaka na veitosoyaki ni lori kei na lewe ni vanua mai Walu Bay, ka vaka kina na Agro Road ena siga levu nikua. Vakadeitaka na Prime Minister vakatawa ka Minisita ni Veidigidigi o Aiyaz Sayed-Khaiyum ni sa laurai tiko eso mera na mai lewena na matabose ni veidigidigi. Na matabose oqo ena raica na kena vakarautaki na veidigidigi ni yabaki mai oqo kei na tuvatuva me na taurivaki. E kaya o Aiyaz Sayed-Khaiyum ni sa ka bibi tale ga na nodra digitaki e vitu na komisina ni veidigidigi. Oqo me ratou na vakasalataka na valenivolavola ni veidigidigi ka vaka kina na iliuliu ni tabana ni veidigidigi. E sa vakanamata tu na Univesiti ni Ceva ni Pasifika me na dua na kena valenisoqo me baleti ira na gonevuli ena veitabana kece sara. E so na valenisoqo ena veitabana ni Univesiti ni Ceva e Viti e sa vakacagau tiko na kedra tara ka vaka kina ena Pasifika. Vakaraitaka na iliuliu ni Univesiti o Professor Chandra ni ratou gadreva me na vakarautaki e 300 na rumu. E dua tale ga na ituvatuva levu, oya na kena tara na nodra bure na gonevuli. Ki na qito, eratou sa toka tu yani ki South Africa na noda matatimi ni rakavi lewe ya vitu me ratou laki vakaitavi ena sotasota mai Port Elizabeth ena mua ni macawa oqo. Eratou gadreva na noda matatimi me ratou na rawata mai na ikarua ni bilo ni oti na nodratou a qaqa mai Dubai. Ni oti e tolu na siga mai Dubai, e se tomani tiko ga na nodratou vakacaucautaki na noda matatimi. E sa mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei moce mada. Ni sa bula vinaka, o yau o Nei Kamanalagi, o ni na dau rogoci au mai na 9 ki na 2 ena veisiga mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, voqa ni veiyanuyanu. Namaka tale ga na veigauna sa sivi yani ena 10 na kaloko ena veibogi ni Vukelulu kei na veimama ni 8 ena veibogi ni Vakarauwai mai na Buca ni Valu, ni qai namaka.